Ijoke, ṃokta jān aō naaj leḷọk mejatoto in ñan e, ikōṇaan kwaḷọk kadkadin ñan koṃ ṃokta, ro rej alwōj kab ro rej roñjake ilo iien in. Mister Thomas Simon, ear ḷotak ilo 1992 iiō, ioon aelōñ in Mājej. Dettan kiiō ej 70 an iiō. Kōn jeḷāḷọkjeṇ eo an, Thomas Simon ear jikuuḷ ilo mission school ko wōj iuṃwin tōl im kōjparok an rūkaki lōñlōñ ro wōj raar jerbal ilo aelōñ in Mājej ilo tōre kein. Im kadkadin jerbal ko eṃōj an pād ie, ekwe kar ilo iien ko an ri Japan, kar juon iaan ro raar jerbal ilo jikin jerbal ko an ri Nippon ro ak iṃōn business ko reḷḷap an ri Japan ro. Im ear barāinwōt jerbal ilo waan Japan ko liktak ñan ñe ejeṃḷọk pata eo kein karuo an laḷ in. Ke ej jino iien in kiiō jān ālikin pata eo im itok ñan rainin, ekwe Thomas ekar juon iaan ḷōḷḷap ro raar tōl jerbal in kien eo ioon aelōñ in Mājej, ke ear pād ilo juon position eo eḷap an utiej, kar juon municipal judge, ak municipal council judge. Im ear ekajete aelōñ in iuṃwin tōmin jerbal ko an, ke ear bōk jerbal in ri ekajet. Rainin, eṃōj an bōjrak jān jerbal in im kiiō ej pād ilo bar juon jerbal eo me jej watōke bwe eḷapḷọk an utiej im kokomaak, ke ej juon iaan ṃōttan ḷōḷḷap ro board an eklejia eo ilo aelōñ in Mājej rainin. Jej kaṃṃoolol kiiō Thomas Simon bwe epād ioon mejatoto in ñan an naaj letok jet bwebwenato kab uwaake jet kajjitōk ko an program in. Eḷaññe jenaaj kajjitōkin ikijjien bwebwenato in an. Thomas Simon enaaj wōnṃaanḷọk wōt kiiō im inaaj leḷọk mejatoto in ñan e bwe en kwaḷọk bwebwenato eo an kab title in ñan kōjwōj ro rej roñjake im aluje ilo iien in. Mister Thomas Simon, mejatoto in emootwōj ñan ippaṃ kiiō. Ke letok iien in, iaikuj in lewōj aō kaṃṃoolol ñan rein rej iṃaanḷọk ilo Alele. Inaaj kwaḷọk itok in aō, ij itok im kwaḷọk kōn wāween jukjuk im pād eo kar an eta eo ioon Mājej. Ḷein eta eo ear kibwij eoḷōpān aenōñōn. Ke ej kibwiji im ej poor dān im ej kōṃṃan juon river, ej bar kibwij kōtaan aelōñ kaṇ taḷọk, āne jab eṇ eōñ kab āne jab eṇ irōk. Bwe ej kōṇaan bwe en wōr juon to ikōtaan āne kaṇ. Bwe en maroñ in deḷọñ, diwōj deḷọñ teiṃa ko ilo raan ko. Ke ej dedeḷọk, ej itōn dedeḷọk ijeṇ, ledik ro nejin erro ej waḷọkḷọk. A eṃōj an kar likūt an kalliṃur ippāerro im ba erro en jab kab ilọk ñan ijo ej jerbale ñan jidikdik. Ledik rein rej kōjekdọọn naan eo an jemāerro im ilem kōjjaad an kibwij ijo. Ke ej oktak lik tak jān an kar kibwij ijo, ej lo ledik ro nejin. Kiiō ej inepata ippāerro. Kōnke e ilo iien eo ej jerbale ijo, ej kibwij ijo, kibwij likḷọk ñan lik, ejjeḷọk an nuknuk. Ak ekelwaan. Innām ej likūt inepata eo an ippān liṃaro nejin. Im ilọk jān aelōñ eṇ. Ilọk ñan Kilbōt. Koṃṃool Tọmōj. Imaroñ ke kōṃṃane jet kajjitōk eḷaññe jeṃḷọkin bwebwenato eo aṃ in. Jej kōtmāne bwe bwebwenato in ekadu aṃ kōṃṃane ak ekadu ḷap im ṃwilaḷ. Eḷaññe jeṃḷọkin in imaroñ ke kōṃṃane jet aō kajjitōk. Ke kwōj ba ear jerbale likḷọk ñan lik bwe kar ḷōmṇak eo an en pejlọkjeṇ bwe wa ko ren maroñ diwōj deḷọñ tipiñal ko aer etto. Āindein aṃ kar ba ke? Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im uwaak? Aet. Bar juon, ikar roñjake aṃ ba ilo aṃ kar kōmeḷeḷeiki ke jerbal eo an eta eo ejab im dedeḷọk. Unin an ilọk jān Mājej, kōnke leddo nejin Rallem, Wākipi, juon naan ri Mājej rej ba Wākipi. Jejaje eo āin an ri bwebwenato ro rej jeḷā kōn naan in. Ejiṃwe ke, kwō kar kwaḷọk naan kein? Ejiṃwe. Im ikar bar roñjake aṃ ba ke eta eo ear inepata im ilọk jān Mājej ñan aelōñ in Kilbōt. Ekwe ewōr aō kajjitōk jidik ippaṃ ijin kōnke elōñ ri bwebwenato ro an aelōñ in, aelōñ in Rear, Epoon, im bar aelōñ ko jet ipeḷaakin Ṃajeḷ in, rej kwaḷọk ilo bwebwenato ko aer bwe eta eo ekar illu ejjañin inepata wōt im ilọk jān aelōñ ko aer ñan Kilbōt. Kwōmaroñ ke kaalikkar ḷọk jidik ñan kōm wōj ri roñjake kab ri alwōj ewōt ijo bwebwenato in enaaj jejjet ie, ke ekar ilọk jān Mājej ke, ke ekar ilọk jān aelōñ in Rear ke, ilọk jān aelōñ in ke, im bar aelōñ ko jet. Kwōmaroñ ke kwaḷọk kōn jeḷā ṇe aṃ? Ekwe ear ilọk jān Mājej. Ekwe, koṃṃool Tọmōj. Alikkar ke aolep jeṃḷọk kein wōj me jej watōki, jej naaj jeḷā ia in ekar ilọk jāne ak kiiō eḷaññe ejeṃḷọk aṃ kōmeḷeḷeik kōn an kar eta eo kūbwij naṃweeṇ ilo Mājej. Ekwe, im ikōṇaan koba wōj ippaṃ im jiroñ jabdewōt ri roñjake kab ri alwōj ro me rej lo aṃ ak arro pād ioon mejatoto in kiiō im bwebwenato kōn naṃweeṇ. Bwe elōñ ri Ṃajeḷ rej roñjake kōn naṃweeṇ ak rej jañin loe. Im eḷaññe koṃ naaj bar jirilọk im itok ñan aelōñ in Mājej, koṃ naaj lo naṃweeṇ bwe joñan an ṃwilaḷ jej jab maroñ turi. Armej ro rej pakij rej jab maroñ tulọk im tōpar kapin. Ekkar ñan plan eo an kar eta eo. Im an kar Tọmōj kōmeḷeḷeiki, ededeḷọk an kūbwij naṃweeṇ. Jerbal eo elikjab eo, ke ekar itōn kūbwij to eo me ej ṃweear wa in itok ñan lowaan an aelōñ eṇ. Naṃwiin, eḷaññe koṃij jañin kar loe, ak koṃ kōṇaan roñjake, āinwōt ke Tọmōj ekar jab kanooj kōmeḷeḷeik an kwaḷọk epād ia, lukwōn im kōtaan āne kaṇ ruo. Kōtaan āne in iōñ, im kōtaan āne in rōk. Ewōr juon māniḷọk jidik jān eta eo ekar kūbwij naṃweeṇ im kōtōptōpḷọk ibuḷōn āne in iōñ ñan ñe eitōn pejlọk tuiōñ. Naṃweeṇ emaroñ jen ba, ñe ej ṃweear an tọọne 1.5 ṃail aetokōn. Im depakpakin, ekwe ejjab kanooj depakpak, ak eḷaññe an naaj ṃwilaḷ, ekwe jej jab maroñ turi. Innām ijo naṃweeṇ ej pād ie in ikōṇaan kwaḷọk ñan koṃ ak ṃokta jān an jeṃḷọk bwebwenato in an Tọmōj ikōṇaan kajjitōk ippān kōn jet kakōḷḷe ko me rej pād ilo aelōñ in Mājej rainin. Ij kōtmāne bwe Tọmōj enaaj kōmeḷeḷeiki im tōpeiaaki joñan wōt an maroñ. Āinwōt ke ri bwebwenato in jān Mājej ej kab juon alen an pād ioon bwebwenato ioon mejatoto in kiiō. Innām kajjitōk eo aō ṃoktata ñan kwe Tọmōj ikijjien joor āne eṇ me rej ba Ḷalwetak, kwōmaroñ ke etal wōt im kōmeḷeḷeiki ta jein eṃōj an erom ta rainin kab epād ia kab ewi kadkadin im jerbal eo an. Mister Tọmōj. Koṃṃool Mister Kanki. Ḷalwetak ej pād iarin Mājej, ej pād iarin juon eṃ etan ṃweeṇ Baru. Dekā in ej dekā in Ektak, a Ekto ilo iien ko ṃokta. Ekkar ñan wa ko waan rūtto ro, ñe ej lōñ kuṇaer kōm men kein wōj, ekwe jikin aer, Ekto im Ektak, im eddood ioon laḷ eo etak. Koṃṃool Thomas Simon. Meḷeḷein ke kwōj ba dekā eṇ, dekā in Ekto Ektak ilo tōre ko me aelōñ in Mājej ej eọñōde bwebwe eo. Im ekōn lōñ kuṇaer im tōpar taujin im men bwinbwin. Ejiṃwe ke ijo rej ek ie eṇ, Ekto Ektak? Ejiṃwe. Koṃṃool wōt. Innām jej naaj bar wōnṃaanḷọk wōt bwe in kajjitōk kōn juon iaan jorrāān ko rej pād ilo aelōñ in Mājej kiiō. Jorrāān in itōn kajjitōk ippaṃ ej Ḷato eo, ak Ḷoto eo, jet rej ba Ḷoto eo. Ta jein kab eṃōj an erom ta rainin, kab kwōmaroñ ke kwaḷọk ewi kadkadin ta jerbal eo an? Jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Ḷoto eo ej juon bar dekā. Ijin ej jikin an itaak ek, itaak tok ek. Im jikin an ek wānōk eṇ. Koṃṃool Thomas Simon. Ebwe aṃ wōj meḷeḷe ke kwōj ba jeṇ ej jikin an itaak tok ek. Ekkar ñan bar jet bwebwenato rej ba ek ko jān Lōmjarlele ijo rej itaak wōj iien ippān Ḷato eo. Im eḷaññe jabdewōt armej ekōṇaan loe, eñin eṃōj an erom dekā kiiō ekkar ñan Thomas. Pād iaar in juon eṃ etan Kētilmaak ilo aelōñ in Mājej. Kiiō ikōṇaan bar kajjitōk kōn Ḷalikin Kamrōk eo me eto ad roñjake me ej pād ilo Mājej. Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki eṃōj an erom ta rainin? Eṃōj an bar erom dekā, ej dekā wōt. Bōtaab dekā eṇ elōñ jet wūjooj ko rej eddek ie, ak elōñ ḷoñ rej pād ie. Meḷeḷein wūjooj im ḷoñ kaṇ ej kwōdeak ko an ḷeeṇ Ḷalikin Kamrōk. Aet, koṃṃool wōt. Innām ekkar ñan bwebwenato eṇ eṃool ke ñe jej ilān uññar ad kwōdeak, ekwe eḷaññe Ḷalikin Kamrōk eṃōṇōṇō eletok, a eḷaññe ejab ṃōṇōṇō ejab letok. Āindein aṃ jeḷā ke? Āindein. Ekwe koṃṃool wōt, innām jero naaj wōnṃaanḷọk wōt im inaaj bar kajjitōkin eok kōn juon iaan jorrāān kaṇ ilo Mājej rainin. Kōn Ḷoktaktil, kwōmaroñ ke kwaḷọk im karoñ kōm wōj ta jein kab ewi kadkadin kab ej pād ia? Ḷoktaktil ej pād iṃaan juon, ej iṃaan āne jab eṇ iōñ. Ijo ej pād ie, ej pād iṃaan ṇa eṇ. Bar dekā men eṇ, bōtaab ijeṇ ej jikin eọñōd. Jikin kabwil im eọñōd kaṇe wōj jet. Aet, koṃṃool Thomas, im ke kwōj ba meḷeḷein naan in Ḷoktaktil baj jikin kabwil, ijeṇ elukkuun ḷap an ike ilo kabwil ke? Aet. Ekwe kōjro naaj eṃṃakūt ṃaanḷọk wōt ṃōk bwe in kajjitōk bar juon jorrāān eo me epād ilo aelōñ in Mājej rainin. Kōn Ḷalwetak. Ta in Ḷalwetak āinwōt jej roñ? Kab ta an jerbal im ej pād ia? O, joḷọk bōd, ejjab Ḷalwetak, Thomas, joḷọk bōd. Ak Tōllọkia. Mittūttūt Tōllọkia. Mittūttūt Tōllọkia ej pād ṃweeṇ Tōllọkia. Men eṇ dekā, a ewōr juon aden ilowaan itōrerein. Aden eṇ ej ijo ledik eo ear kooḷḷọk im deḷọñḷọk ilowaan jān mijin kwaad eo ke alen kañe. Ke mijin kwaad eo ej eñeñini, ej laṃōj ilowaan aded eo. Ke lio ej leḷọk, mijin kwaad eo ej leḷọk pein in jibwe, men eo ej kapij im etūṃ. Ae koṃṃool. Ekwe, ij ḷōmṇak emaat kajjitōk ko ikar ḷōmṇak in kajjitōk ippaṃ ak kiiō ṃōttan wōt juon aō kajjitōk wōj ñan eok kōn wa eṇ waan ḷadik ro jibwin eta eo me ej pād ilikin ṃaḷok in a. Kwōmaroñ ke kaalikkar ta rainin im eḷaññe kwōmaroñ wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki aeṇ wa eṇ ekar itok jāni aṃ wōt pepe. Ewōr juon wa, waan ḷadik ro nejin eta eo, erro ar jerak jān Mile. Jerak tok ilik jān aelōñ kein tok, aelōñ kā tok. Erro iwōjṃaḷọk kijjien aelōñ jeṇe erro ruo. Naan eo erro ej ba in, ewōtlọk eo ijin ke ejjab kātok kōjjel ke reṃṃan. Itok tok tok ṃaḷọk ijiiō, bōk eṇ rej ba, bōk eṇ ḷọk ejḷat. Likin Wōjjā. Ettōr, ewaḷọk tok kijak eo Ḷōjmeja. Ḷeo ijeṇ ilo bōk eṇ. Ke ej waḷọk tok, ewaḷọk tok ṃaḷọk ten kij ḷeo juon, kañ ḷeo juon, ekañ wōt jiṃ jab eo ilik. Ak ettōr wa eo, ettōr im etetal im ke āneḷọk im ār im pen. Eñeṇ likin āne ṃweeṇ rej ba ṃaḷok in a. Eñeṇ erup in a ijeṇ. Koṃṃool wōt Tọmōj, innām ḷadik rein ke ej ār wa eṇ erro wōlok iaḷọk. Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki. Erro ko emetetal im ḷọk ioon tok, erro ioon tok ḷeta eo. Jemāerro. Ḷeta eo ej kajjitōk ippāerro, o, ta ṇe koṃro ej ko jāni? Ḷeo juon eba, ewōr juon tiṃoṇ etten kañ kōmro. Ej roñḷọk erro eba, koṃro itok ijiiō. Erro ettōr im ḷọk buḷōn bōtoktok ko, bōtoktok ko an jemāerro, ekar elikūt erro ṇa ilowaan. Ke ej jādeḷọk ḷeo Ḷōjmeja, ej kajjitōk ippān eta eo. Ḷeta eo, kwōj lo ke ukod in ṃọọle kwaerro? Kiiō ḷeta eo ej ba, errā aō kōnotak. Ke tiṃoṇ eo ej deḷọñḷọk, eba ito jero bwebwenato. Kiiō erro ej bwebwenato ilowaan ṃweo, erro ej kōpāl mejān doon bwe erro en kiki jān doon. Erro ej jotak, eta eo ej ba, ḷeo juon en jinoe, ak ḷeo juon ej ba, eta eo en jinoe. Eṃōj āindein aerro akwāālel ilowaan ṃweo. Ke erro ej akwāālel, ekkōto wōt ippān eta eo ke ḷeo en jino naan eo an. Kiiō ej ba, rōkōjañ debwe eo, illo Ḷōjmeja eo, ekōjṃḷọk kukure eo. Illo Ḷōjmeja eo, ekōjṃḷọk kukure eo. Wadde mejjam dejjeñ, wadde mejjam dejjeñ, edjeñjeñ. Ejeṃḷọk inuñ an ḷeo juon ak kiiō eta eo. Kiiō eta eo ej bar kōpāl mejān ḷeo juon im ba, rōkōjañ debwe eo nejin ḷeta eo, edda waiwe, edda waiwe, wadde mejjam dejjeñ, wadde mejjam dejjeñ, edjeñjeñ. Jilu al in aerro al ñan doon, ekiki tiṃoṇ eo. Ke ej kiki, ej kūr ḷōṃaro nejin, ḷadik ro nejin, bwe erro en waḷọkḷọk jān buḷōn bōtoktok ko. Ke ej waḷọkḷọk, erro ej waḷọkḷọk. Erjel ej lukwōj kwōdeak ko an ilo joor ko, joor ko rear in ṃweo. Rej lukwōj kwōdeak ko tu jimattan in im to juon jimattan. Lukwōj neen im pein im ilo joor ko nabōj. Ej ṃōj aer erjel ej tile ṃweo. Ememej ḷeo. Koṃṃool Thomas Simon, kwōmaroñ ke kwaḷọk ñan ri-roñjake kab ri-bwebwenato ro wōj. Ewōr ke etan ṃweo erjel kar kaatilelōk ie, im eta eo im ḷōjmej aerro kar inọñ ie? Aet. Etan ṃweo. Jelñor. Koṃṃool Thomas. Jelñor ej ṃweo ṃōḷañ in po rainin mejej. Ḷeo ej kōpooji kein jerbal ko an ṃwiin innām ke kwōj ba raar koonḷọk bōktok eo. Ewōr juon eo mejej etan bōktok kaṇ. Meñe eutiej bate in ie kōnke bōktok ko kaṇ ke, ejiṃwe ke? Ejiṃwe. Innām eḷaññe bōktok ko kaṇ, aolep armej raṇ rej jokwe ṃweo bōktok kaṇ, kwōj ṃōj ba unin aer eta eo en bōktok ko an eta eo kaṇ rej jokwe ie. Ejiṃwe ke? Ejiṃwe. Ekwe, ejeṃḷọk, ñe ejeṃḷọk bwebwenato in aṃ, āinwōt ke emaat kajjitōk. Ekwe, ke ewōr ke men in kwō kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im ba ñan jar ko rej alwōj eok? Ebwe. Kaṃṃoolol. Ij kaṃṃoolol wōt koṃ kōn ami kar itok in roñjake aō kwaḷọk. Ekwe, ejeṃḷọk bwebwenato in aṃ kab kajjitōk ko an program in. Tokālik, eḷaññe ebar wōr bwebwenato jān aelōñ in Mājej, en kwōj kile ke ekkar bwe en waḷọk, kwōn kab jouj im bar jādetok. Im en kab kanooj ḷap aṃ jouj kwōj bar uke. Koṃṃool Thomas Simon. Koṃjel eṃṃool.